Ita na kũtwawa mũsyĩ kwake Oponda, kĩlĩonĩ mbunge kya Bondo, kaũntĩ ya Siaya, ũvathũkanu na ũndũ wĩvangĩwe kũtwawa na ngalĩ, na vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩkala ũtukũ mũima na andũ ma mũsyĩ wake, mbee wa mathiko kũtwaĩĩw'a kwĩ ũnĩ wa kyumwa, kũminũkĩlya savalĩ ya mũthya ya minista ũũ mũnene wa tene mũtũtia Raila Amolo Odinga, na vala makili ma ene nthĩ maũsũanĩa nza wa mũsyĩ ũũ, mayenda kũnewa mwanya malike kwona mwĩĩ wake. Robert Mũtukũ, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonga na mbee, Musalia Mudavadi, mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũnĩ ma nthĩ sya nza, nĩwaumya ndaĩa syake sya mwĩso kwa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Odinga, na kwa kũtwaa mĩthĩnzĩo ya ng'ombe mũthemba wa nzaũ kwake kũya Bondo, kaũntĩnĩ ya Siaya. Nzaũ ii syĩnenganĩtwe nĩ atumĩa ma Mũlembe kuma kaũntĩnĩ sya ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Western, ta wonany'o wa ũũmwe, ndaĩa na kũmeta mũtũtia Raila Amolo Odinga. Meshack. Kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, atumĩa kauta ma mbaĩ ya Mbaluya nĩmatonyeleela mũsyĩ kwa Raila Odinga kũnengane ng'ombe ithi ila maelesya ta mũthĩnzĩo wa kwonany'a ũũmwe na ndaĩa kwa mũtongoi ũla ũnaũngamĩte na ũlũmu kũtetea nthĩ ya Kenya. Tumefika hapa kwanza kuleta rambirambi zetu kutoka Western Province, the Luhya Nation, kuja kuungana na Wakenya wengine kutoa rambirambi zetu, kusema pole kwa jamii ya Raila Amolo Odinga. Mekĩte ngũa sya kĩthĩo, atumĩa aa nĩmanenganie ngethi sya ũkiakisyo, ng'ombe ithi katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ vandũ va mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kwa mũsyĩ wa Raila Odinga. Sisi ni washemeji hapa, na tukifika hapa tumeleta ng'ombe sita. Hii ng'ombe sita ni moja kutoka kwa kaunti zetu tano za Western Province na moja ya binafsi ya Prime Cabinet Secretary. Tuko na dume kutoka Vihiga, dume kutoka Kakamega, dume kutoka Bungoma na dume kutoka Busia na Trans Nzoia. Hizo ni dume tano tumeleta hapa kuonyesha uhusiano wa sisi Waluhya na watu wa Nyanza. Na pia tuko na uhusiano kubwa kati ya the late Raila Amolo Odinga na Prime Cabinet Secretary. Ũla wathokya mĩthĩnzĩo ĩno vandũ va mũsyĩ wa Raila nĩ mũyumbe wa Bondo, Gideon Ochanda, na atumĩa angĩ ma mbaĩ ya Nzaluo ala meũmbanĩte mũsyĩ kwa Raila. Tumekuja kwa mambo ya Ugwambo. Yes. Amsaidie Waluhya kwa njia mingi. Yes. Ndio inatumikana sisi. Ndio. Tumekuja hapa. Ndio. Tunasherehekea na nyinyi. Ndio. Tuko pamoja. Ugwambo ni mtu yetu. Ndio. Mungu amuweke pahali pazuri. Yes, yes. Ala angĩ manengane syĩndũ kana kũvika mũsyĩnĩ kwa Raila nĩ vamwe na gavana wa kaũntĩ ya Trans Nzoia George Natembeya, ũla wanengane ng'ombe 15 na makunia 15 ma mbemba, na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa, ũla nake wavika kũtwaĩsya kĩthĩo kya kũmeta mũsyĩ wa Raila. Mũtongoi TV, nĩĩtawa Nzei Meshack wa David. Tũsonga na mbee, mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũkĩlw'a nĩ ene nthĩ na atongoi vaa Ũkamba kũkonĩa kĩko kya mĩthenyanĩ kana mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũtanesa kũnewa ũthei wa kũneena na mwene nthĩ kyathĩnĩ kya mboya kĩwanzanĩ kya Nyayo mũthenyanĩ wa ĩyoo. Wa oyu mĩtũkĩ kumya woni wake nĩ ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, ũla ũkũelesya kana kĩko kyu nĩ kya kĩvũthya kwa mũtongoi ũsu wa Wiper na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei ala matanaanewa ĩvuso ya kũneena na ĩkomano kĩwanzanĩ kya Nyayo. Dan. Ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũvatwa ĩvuso ya ũneena kyathĩnĩ kĩla kĩtwaĩwe kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium, yu mawoni me kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa kĩko kĩu. It's unfortunate because it's a state funeral. They should actually have recognized the official opposition. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ Doctor Victor Munyaka, ũla waĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ, na ũla waelesya kana kyu nĩ kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, ndamũkũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto aeke kwonany'a kĩvũthya kwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe endelea kudharau Kalonzo Musyoka, lakini siku moja utamsalimia kwa heshima. Siku moja utamsalimia kwa heshima. Kalonzo amekuwa deputy running mate wa Raila for 15 years, three terms, actually twice, na third time akapatiana Martha Karua akawa deputy, lakini Kalonzo akamsupport, Wakamba wote wakampatia kura. Lakini pale stadium, Nyayo Stadium, alikatazwa hata kupeana pole zake. Hiyo ni madharau ya hali ya juu. I only equate that na ile madharau aliitwa afanyishwe na interview. Kwa hivyo mimi nasema heshima si utumwa. O ĩvindanĩ yu, Doctor Victor Munyaka ndaneenea mbee wa wanda ũmbanonĩ ũmwe ũla watwaiwe Mumbuni North nĩwakosoa vanene ũsumbĩ wa oyu wa Kenya Kwanza. William Ruto, unajua mimi nilimwacha. Na nilimwacha kwa sababu ya hizo tabia zake. Sana sana tabia za kuua watoto wetu. Kamwana kala ketawa Alex Masai, kowaiwe kambe, nĩ ka kwakwa village. Kangĩ ketawa Mutisya, kavaa Kĩsikini, no ka village kwakwa. Kangĩ kevaa Ng'ang'eta, ka kĩveti kĩtawa Mũtheu, ketawa Teddy. Nĩndĩ kaumie sivitalĩ, kana athĩtũka kanangwa kũũmaa kĩla kĩndũ kyonthe. Lakini kavoie kwa vinya wa Ngai. Nyie o nakwa nĩnavĩtĩie kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ. Ngalĩ yakwa Range Rover ĩnakũniwe isasi itatũ. IPOA ĩnaumisye isasi ilĩ ngalĩnĩ yakwa. Kĩla kĩngĩ kĩo ngalĩnĩ yakwa, o na kĩte kyumye. Nĩkwatya mavundi ĩla metha maili ve ngalĩ iw'a menza kũtembeanga na vinde nĩmaumye. Kwoou nyie ndyaumaniwe na mũndũ ũũ. Ndikwasya ĩ, ũsumbĩ ũyũ, yaani Ngai nĩumanĩte ũsumbĩ ũũ. Ya nũndũ thĩna ũla wĩ Kenya, it is too much. Na ĩmwĩsĩ, nyie ndiendete ũneena ũvũngũ kana ata. Nĩnĩsĩ nĩwĩw'aa woo nũndũ ĩla wawaie syana na anenga wĩa, nalea wĩa wake. Nũnendaa nakwa kũmbatĩĩa. Nũndũ nũnonie namũlea nũkie kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na ĩndĩ Kalonzo ko tũmũkwate. Nĩmwĩsĩ ũu? Na Kalonzo ko nũkwatĩtwe. Twĩna Riggy G, twĩna Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya, na Kenya yonthe nĩ Kalonzo versus Ruto. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla namo ene nthĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ na kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ moo maikosoa ĩtambya yu ya mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper kũema kũnewa ĩvuso ya ũneena nthĩnĩ wa kyathĩ kyu kĩla kĩtwaĩwe mũthanĩ wa ĩyoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, maũvoo makonetye asomi ma mũika kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana makamũlilikana mũtũtia Raila Amolo Odinga ta mũtongoi ũneyumĩtye kũkitĩa aki na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩkwenda kũvĩtũkĩthya mĩao ĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Mũika ũyũ nĩwaweta kana Raila nĩwatia mwanya mũnene vaa Kenya maikũlya atongoi ma kĩũteti kwosa ngelekany'o ya Raila ya kũete mũuo na ngwatanĩo vaa Kenya. Angela. Maineena na Mũtongoi TV kwa nzĩa yĩ mwanya, amũika aa nĩmaweta kana yu Raila Odinga nĩwatia yanya ĩnene maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na kũkitĩa mavata ma Akenya, vala yu makũlya ndongoi ila syatw'e kwosa ngelekany'o ya Raila Odinga. Raila, yani tuko na huzuni sana sisi watu wa Mombasa tuna huzuni, yani tuko na nini hiyo kilio nyingi sana. Raila ametusaidia sana, kwanza kama kuja zawadi nini, kuna vitu ametufanyia vingi kama sisi wakaaji wa Mombasa huku. Raila alikuwa kuja kama mtaani kwetu huku, kama kulikuwa kuna vita nini, kuna wakubwa wetu, yeye wakuja watuliza. Yani Raila alikuwa kama ni baba. Sasa sisi tuna kilio sana kusikia ati nini, lakini twaomba tu yani ije itokee tu amani tu, watu watulie tu, bora tu, hata kama ilikuwa sijui nini, kutakuwa na vurugu, si twaomba tu amani itokee. Na yule nitamkumbuka Raila kama vijana wa Mombasa, tutamkumbuka kama mtu alitupigania nchi kwa siku ile, siku hatukuwa na any democracy, alitupatia nchi na democracy, alitupatia democracy ya Kenya, akatuandikia vizuri, na saa hizi tuna huzuni sana, tumempoteza kama mavijana wa Mombasa. Na tunaomba Mungu amlaze pahali pema peponi, ajue huyu alikuwa mchapakazi na alikuwa mtu wa watu. Nĩmakũweta kana yu makamũlilikana kwa mũũngamo wake wa kũmatetea ene nthĩ na kũmĩkosoa silikalĩ kavindanĩ kala ĩnekalaa ta ĩkũvĩtũkĩthya maũndũ matonya ũmũũmĩsya mwene nthĩ. Because yani twaomba tu mfuate tu nyayo zake juu yeye alikuwa mtu wa amani, alikuwa hapendi vita, yani alikuwa mtu wa watu, yeye ndo baba na yeye alikuwa baba wetu. Sasa mfuate tu nyayo zake, msichukulie ati venye yeye ati hayuko sahihi, sasa mkachukua yani nyinyi ndo wenye mwajiweka, sasa ndo kila kitu mwataka, yani fuateni venye alikuwa, ni hiyo ndo mimi naweza sema. Wakubwa, hata kama Raila sasa ndo alikuwa atuliza vitu vingi kama vita nini, akikuja ma-Gen Z nini, yani ilikuwa kila kitu, amani zilikuwa sana. Si twashukuru tu, lakini twaomba watu wakuwe tu na amani sahi. Yu nĩmakũlya ene nthĩ na mũno mũno amũika kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa na kwĩsianĩa na ithokoo vala yu mathingĩlĩĩla atongoi kũmethukĩĩsya ene nthĩ ũndũ vatonyeka nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee na kũkwatĩkana kwa mũuo na ngwatanĩo ĩla Raila Odinga ũnaĩnengete ĩvuso yĩ mwanya. Raila alikuwa mtu wa ukweli, alikuwa ni mtu anapenda haki. Anapenda haki, alikuwa anapigania vijana wapate kazi, wanawake wapate haki zao na kila kitu, na afu hakutaka any dictatorship in this country. Dictatorship hakuna saizi. Saizi mzee amekufa, lakini tunaona mabills zingine, bills zimesainiwa siku ya kifo yake. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Atumĩa ma mbaĩ ya Kiembu nĩmamwota mũtũtia Raila Odinga ta mũtongoi ũnaĩ vata na kũkita demokrasia na haki sya mwene nthĩ. Matongoew'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa tene wa kĩlio mbunge kya Runyenjes Njeru Kathangu. Atumĩa aa measya kana Raila nũnaseũvisye ũteti mwaĩlu vaa Kenya myakanĩ yake yonthe ya ũtongoi, ũteti ũnatumaa silikalĩ ĩnenga ndaĩa haki sya mwene nthĩ. I have looked at the political landscape in Kenya and tried to see whether there could be a man who could match the abilities of Raila. I can't find one unless in time one or two happen to rise. So we might miss a man of Raila's caliber for a long time in Kenya. Raila has been great because he has been the icon of democracy in Kenya. In fact, Raila was a social democrat. Raila used to interact with the big and small, with the big people and ordinary people. He also fought for the democratic space in Kenya. Have admired the energy, the sheer energy and the determination that is characteristic of our late hero, Raila Amolo Odinga, and the way he has been able to mobilize and to inspire his people and many other people, so that when he brings up a cause, everyone is willing to join in and spend energy on achieving that. Kwetu tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga, because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party, LDP, I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. I was in parliament with Raila, and I asked him where Joe Omino then was, and Peter Castro Aringo, and James Orengo, who is still alive and governor of Siaya. I asked him, "My brother, how do you move to KANU when we are actually fighting so hard against it?" Na akanijibu kwa lugha ya Kiswahili, "Mtumishi, wacha niende nigongane na miamba wa siasa." Na ni kweli alienda akagongana na miamba wa siasa, na watu wakasema, "Jogoo atakarangwa na kumezwa na trakta." Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma kuma ngalĩko sya Embu metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩthĩ asu tũkũka yĩngĩ. nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket, wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket, kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Amũika vaa Kenya nĩmakũlw'a kwĩvathana na mĩtuo ya kũlua nduthi ĩvindanĩ ya kũkitĩa aki syoo, ĩndĩ meke ũu kwa nzĩa ya kĩdemokrasia kumana na amũika kwĩthĩwa mayũawa ĩla mekũkitĩa aki syoo. Ũu waneenwa nĩ ũla waĩ minista mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, vala aweta kana kĩla kĩnakũsĩĩwa kĩwanzanĩ kya ndeke, mawakonĩ ma mbunge, vamwe na kĩwanza kya Kasarani syathĩnĩ sya kwona mwĩĩ wa mũtũtia Raila Odinga, vala amwe ma amũika manatiwe nĩ thayũ na angĩ kũũmĩa nĩ ũndũ ũte wa kwendeesya, na vena vata wa amũika kwĩthĩwa na mwĩkalo mũseo. Nĩosa mwanya ũũ nĩtũme ngethi sya ũkiakisyo kwa Aida wa Raila na family yake yonthe na fraternity ya ODM na Kenyans kwa jumla. Nĩ mose ngethi sya ũkiakisyo syakwa. Na ndyasya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya kũomboleza Raila, nũseo Akenya maketha na mũuo, nĩ kana tũtonye ũmumaasya na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Andũ ma mũika kana ũtongoi ndwosawa na kĩthũi, ũtongoi wosawa na kura, na ũtongoi ũtongoaw'a na democracy. Kwondũ ũu nĩnonie mamũika amwe meeka maũndũ mate maseo kĩwanzanĩ, na nĩmakũlya o kwa ndaĩa nĩ kana amũika mamanye kana ũtongoi ũkĩtaa kwoswa na mũtalatala, na nĩmaĩle o kũnengae syathĩ ndaĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana kũkethĩwa kũte na ngambathĩ. Na mũno mũno yu ala maendete Kisumo, nĩngũmakũlya membwe na mwĩkalo mũseo, nĩ kana wĩthĩe mainathi ũthĩny'a andũ ala angĩ. Na nĩngũkũlya o naitũ twose example ya ngwatanĩo ĩla twonie na community ĩsu ya Nzaluo, naitũ Akamba twaĩle ũkwata ũu, na tũikwata mũtongoi witũ Kalonzo Musyoka moko, nũndũ yu ĩvinda yake nayo nĩyũkie ya kũtongosya opposition, nũndũ manatongoetye na Raila, na yu Raila ndevo. Kwondũ ũu kamwanya kau, nyie nĩona kala katiiwe yu nĩ ka Kalonzo oselele, nĩ kana atwonie mwelekeo, nĩasya nĩ mũvea. Kĩla kĩngĩ, nĩngwenda ũtũngĩa mũvea IEBC nũndũ wa kwambĩĩa kũandĩkĩthya andũ kura, lakini still ve youth yingĩ yĩteyĩandĩkĩthĩtye na measya maina ivandĩ. Kwondũ ũu youth ala mate na ivandĩ, osai ivandĩ na mũyĩyĩandĩkĩthya, na tũineena na wasya ũmwe ta Mũkamba. Anyanya ma Mũsumbĩ Doctor William Ruto kuma Ũkambanĩ nĩmaleana na maũvoo ala maendee na kũnyaĩĩkw'a kana sikũkũ ya Mashujaa ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Kitui mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya nĩĩtĩiw'e. Matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya, atongoi aa measya kana kyathĩ kĩĩ nĩkĩũtũmĩka kũmũnenga ndaĩa Raila Odinga ta ũmwe wa ashujaa ma nthĩ ya Kenya, na kĩkw'o kĩkatwaĩwa mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kĩwanzanĩ kya Ithokwe, kauntinĩ ya Kitui. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ndongoi ii sya mũlengo wa Kenya Kwanza kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba itongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya nĩsyaĩvee vaasa nzeke sya kana sikũkũ ĩla ĩnavanĩwe ũtaanĩ wa vaa Ũkamba, kauntinĩ ya Kitui kĩwanzanĩ kya Ithokwe ya Mashujaa Day nĩĩtĩiw'e nũndũ wa kwamba ũnenga ndaĩa ndongoi ya ODM Raila Odinga, maiweta kana sikũkũ ĩĩ yĩ okw'o na President ũkatũmĩa ĩvuso yu kũmũtambũa mũtongoi ũũ wa ODM mũtũtia Raila Odinga ta ĩmwe sya ngũmbaũ nene vaa Kenya. Ve andũ noonie social media mayasya kũi kyathĩ, kana mayasya Mashujaa Day ndĩkw'o. Na twoka vaa ũmũnthĩ kenda tũmũtavye kana Mashujaa Day is on. Na yĩvo kũlingana na mĩvango, nũndũ Mashujaa Day nĩ mũthenya wa kĩkatiba, nĩ mũthenya wa kĩsheria, na nĩ mũthenya ũtatonya kũtea. Mũthenya nĩ wa vata zaidi, even more than ever before, nũndũ ũmwe katika mashujaa ala mesĩkĩe Kenya vyũ nĩ Raila Amolo Odinga. Na ĩndĩ ve vata zaidi even kũka even kwa wingi kenda wĩse kwĩthĩa also katika extension ya mourning yitũ nĩtwa recognize shujaa ũsu ũnatũtie. Ĩngĩ Kawaya nĩwongela kũweta ene nthĩ ma Ũkamba ta makatũmĩa mũthenya ũsu kũmũtanĩa Mũsumbĩ William Ruto ta ngũmbaũ nũndũ wa maendeeo ala ũetete vaa Ũkamba, ĩtina wa kwĩtha Ũkamba ũtilĩtwe ĩtina myaka mingĩ kĩ-maendeeo. Mashujaa Day ĩĩ twĩ nayo vaa Ũkambanĩ witũ, twĩmĩsherehekea, tũmũthokye Mũsumbĩ. O twĩsĩ nĩ ĩvinda ya mourning, lakini tũmũsherehekee ta ngũmbaũ yitũ ĩla ĩtũamũkĩisye maũndũ ma malelũ Ũkambanĩ witũ. Na kwoou kwa Akamba maitũ, mũikethukĩĩsye mũndũ ũkũmwĩa kana kũi Mashujaa ĩkw'o, umaalai vyũ, na mwĩumaala ũndũ mũtaaumaala before. Mũũke tũkwatane ithyonthe tũmũthokye Mũsumbĩ witũ. Na nũndũ nĩmwĩsĩ kana twĩ na programs ingĩ ila siendee Kitui, kwa mfano vala twĩthĩwa na celebration ĩĩ nĩ Ithokwe Stadium. Kawaya nĩwaumbũla ta mamweteelete President ũndũ vaĩlĩte, aiweta andũ 10,000 ta mombanĩtw'e kaũntĩ isu sitatũ sya Ũkamba kũka kũsherekea na President Ruto, ũndũ ũmwe na kũmwony'a wendo. Na mĩvango is on top gear, na twĩ vaa nũndũ wa kũfinalize maũndũ asu onthe ala makonanĩtye na Mashujaa Day, na kwĩyũmbanĩsya kũmũthokya Mũsumbĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nzĩa ya ndaĩa na nzĩa ya mwanya, nũndũ Mũsumbĩ ũũ nĩwonanĩtye kana ena interest na Ũkamba, and kwitũ ta Akamba, he is going to be also a shujaa. Eatĩanĩte na mbunge Rachel Kaki wa Kitui South, Fabian Chule wa Kangundo, Joshua Mwalyo wa Masinga, katĩ wa atongoi angĩ, evo spika wa kaunti ya Kitui Kinengo Katisya. Joseph Kithengi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ĩvindanĩ yĩĩ, maũndũ ma sitima maendee na kũvĩtw'a mbee kyathĩnĩ kya kũtanĩa Mashujaa kauntinĩ ya Kitui. Kaunti ĩno nĩyosete matambya me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩla mũsyĩ nĩwakwata mwaki wa sitima. Kwĩanana na minista wa mawĩthyũlũlũko na mwaki kauntinĩ ĩno, Richard Mwendandu, kaunti ĩĩ yendee kũthũkũma na ene ianda kĩvathũkany'o kũthanthaangya mwaki wa sitima na ũla wa sola, o na kwĩthĩwa methũkũma matũmĩĩte budget nini. Onesmus. Mwaki wa sitima nũendee kwĩthĩa wĩ kĩtuĩ kĩnene katika agenda sya maendeeo sya silikalĩ ya kaunti, vala silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkĩte kĩthito kyayo kya kũĩkĩĩthya kana kĩla kĩsio nĩkyakwata kyeni kwĩsĩla ngwatanĩo na ĩshirika ya REREC. Kaunti nĩyambĩĩsye mĩradi kadhaa ya mwaki kwĩsĩla sua, ĩla ĩlengete ndũa ila ite na mwaki wa sitima. Tũendee na kũkwatana na REREC, na twĩna ĩla ĩtawa MOU kana maeleano na REREC. Twĩkĩte mbesa vo ĩla ĩtawa shilingi kwa shilingi, namo mekĩe nĩ kenda twĩthĩe nĩtwakalatanga kũvikĩsya andũ maitũ sitima. No yu ve project ila tũvanĩĩe, na nĩtũũsyoka kaunti ĩkĩ mbesa ingĩ, tũvanĩe ingĩ nĩ kenda mwaki ũvikĩe andũ kũla ũtavikĩte. Minista Richard Mwendaro nĩwasya kana ona kwĩthĩa vena maũmũ ma mbanjeti ya kaunti kwĩthĩa ĩ nini, nĩmakwĩka kĩu na kĩthito kyoo nĩkĩkũendeea kũĩkĩĩthya nĩkyanyaĩĩkya mwaki wa sitima. Aielesya kũkwatĩkana kwa mwaki kũkookĩlya ũkwati na kũtwaĩsya viasala nini vamwe na kĩsomo kauntinĩ ya Kitui. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana mwaki wa sitima wetaa maũndũ maingĩ, nĩw'o mwamba ũla mũnene wa maendeeo. Nũndũ ethĩwa ve andũ maũvĩvya matilisya, mĩango, kyeni kya security and so on, nĩ mwaki wa sitima, ona mĩsyĩ kwenyu. Ĩndĩ wasisya ũnene wa nthĩ yitũ, ũnyanthau wa nthĩ ya Kitui County nĩ mũnene mũno, na kwĩ kũndũ kũasa kũtanamba ũvika sitima. Kaunti kũndũ kũu kwĩ ĩlũ ĩendee na kũkombaini, kwongeleela kana kũkwatany'a kũete sola. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkĩkĩa sola ĩla twĩtaa Mulika Mwizi, nĩ kenda masoko maitũ na mĩsyĩ wĩse kwĩthĩa security nĩ nzeango. Ona wĩ o vo, nũmewĩte na kwĩ ikundi ya Ketraco kũĩkĩĩthya nĩyongela substation sya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Kitui, vala ũkũweta kana substation ilĩ ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkya mwaki kauntinĩ ya Kitui nĩ nini mũno na kũtuma mwaki wĩthĩwa wĩ mũnini isionĩ imwe, vala ũweta kana kĩĩ kĩkatetheesya kũkĩlya wingĩ wa sitima na kũete ũthũkũmi mũseo kwĩ ene nthĩ, kwĩanana na kĩeleelo kya nthĩ kya kũĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya ena mwaki wa sitima. Twonete ta kaunti, sitima ĩkethwa yĩ kw'o, lakini nĩvoangaa mũno kana ĩtilĩkaa masaa mangĩ ĩthi. Kĩu mbee nĩkyeetawe nĩ syĩndũ twĩtaa substations syĩthwa syĩ vaasa. Substation nĩ kĩla station ĩseũvasw'a yosaa mwaki ũkĩsa kwĩthĩa nĩkwaa mwaki, na ĩ vaasa na ene nthĩ wĩsaa kwĩthĩa kũũya kwaasa, ĩla kweethĩwa mbua kana kĩseve kana o kĩndũ kanini, mwaki nĩwathi masaa maingĩ. Nĩtũendee na kũneena na andũ ma power ala tũthũkũmaa namo nesa na serikali nene, nĩ kenda Kitui yĩthĩe kwĩthĩa nĩ ta yongelangwa substation mbingĩ. Nũndũ wasisya ta Mũtomo, kana area sya Mũtomo, substation ĩla ĩva kwĩ Ngwaseo na kuma Kĩndũ, kĩu nĩ kĩlungu kĩ vaasa mũno. Wasisya Kitui substation ila twĩ nasyo nĩ ilĩ. Ve ĩmwe ĩ Mwingĩ, ĩkwatĩe o kando ya Mwingĩ o vu vakuvĩ na Tiaa, na ve ĩngĩ ĩ vaa vakuvĩ na Matinyani. Na yu substation ta ĩsu ĩkĩĩwa nĩ ĩkũ stabilize mwaki ũũthi kũndũ ta Endau, kana ũthi kũndũ ta Mũtha kũũya mũthya, kana ũthi vandũ ta Mũi ĩ vaasa, kana ũthi vandũ ta Syĩkũrũ. Nĩ wendi witũ, na nĩkyo kĩeleelo kitũ kwenda kũneena, kwĩthĩwa nĩtwaneena kwa kũeleanwa na power na KETRA kũndũ ta Syĩkũrũ, Kyuso ũkĩthĩa ve substation. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma Sabaki kũya Athi River sub-county ya Mavoko nĩmakany'a ateti ma ikalĩ sya ũteti kana kwĩkũna kĩthũi kwa maendeeo ala ene nthĩ aa matwaĩisye kĩsionĩ kĩĩ. Ekali aa measya kana nĩmanasanĩiw'e mũno kwona amwe ma ateti mayenda kwasya amwe ma maendeeo ala ene nthĩ aa maneetisye kuma kwa mũvĩa wa malelũ wa KURA na kwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩ maendeeo moo mayasya mĩlati ĩĩ yumanĩte na kĩthito kyoo ta ene nthĩ. Community, we didn't have roads in this place, and we continuously suffered the effects of dust, the effects of high maintenance costs also of our cars, and together with that, I mean, our children also were affected because of the poor state of roads within Sabaki. But we went to knocking at the county. The county came in, and as we speak today, this is a partnership project between the county government of Machakos, courtesy of Her Excellency the Governor, and the residents of Sabaki. As you go up, you will get, there's a road we have named Church Road, where we started a project of doing cobblestones. Through the effort of the residents and the support from Her Excellency. The cabros which you are seeing today, which we are receiving, we are very delighted to say that this is the hand of the governor of Machakos County. Together with that, we are seeing road curbs that are being delivered today. And again, that is the hand of the governor of Machakos County. And I want to confirm that this is the first time within our stay in Sabaki, where we have seen a government working closely with us. We have had other leaders around for over 15 years. Somebody is elected and we have never seen them in Sabaki. But within a few years, I think three now, since the governor came to the office, we have seen her around, not once, not twice. Meaning that if we continue with this kind of partnership, Sabaki is going to be transformed well. And this is the kind of development which we are seeking, not empty politics. Amemba ma ngwatanĩo ya Mũka Mũkũũ kũya Matũngũlũ nĩmookĩlya maũnyungunyĩsyo moo kũkonya ũnengani wa itheka sya kwĩnza na kũtema mavia isionĩ sya Kyeleni, ũla maweta ndwĩ na umĩlu. Maineena na andĩki ma maũvoo, amemba aa nĩmenda ũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩĩ kũete kyeninĩ nzĩa ila inatũmĩkie kũnengane itheka ii, maiweta kana ve amwe ma ene nthĩ manengetwe itheka mate nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa koti wa Ilovi kumya mwamũlo wa wĩnzi na ũthoosya wa mavia kĩsionĩ kĩĩ wa mbee kũũngamw'a kũatĩanĩa na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe syĩvo. Boniface. Na amemba aya kana ve isio kana itheka nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũka Mũkũũ itaaĩsa ũnewa ene nthĩ, nakyo kĩnene nĩ kwenda ũmanya ũtheu wa ũndũ maĩle ũnewa itheka ithi na ala maĩle ũkwata itheka sya ũtema ĩvia. Society ya Mũka Mũkũũ yĩ na eka 29,952. Nthĩnĩ wa eka isu, nĩvatialĩte 6,662 eka itanamba kũnewa andũ. Na twooka ũsisya ila surveyed, kĩla mũndũ anengetwe kĩtheka kyake kĩla kĩima. Ve itheka syĩkũka ũtiala itheka 251, itheka ila nene. Natw'o tũnyongeza kĩla mũndũ anengetwe kake. Nĩveũka ũtiala tũnyongeza 1,777. Kĩla kĩtonya kũka ũkesa ĩthĩa tũikũelewa nĩkĩ vokĩte ũkesa ĩthĩa ve andũ matakwatĩte itheka, na asu nĩmokĩte makambĩĩa ũnewa nthĩnĩ wa eka ii 6,000 nĩsyo mokĩte ambĩĩa ũtw'ĩlwa ĩvia. O twĩsĩ kana kĩla mũndũ w'onthe akwatĩte, nĩveũka ũtiala eka 6,662. Nĩkĩ andũ matakwatĩte meũyũnewa ĩvia? Amwe metĩta kana kĩsio kĩla kĩnenganĩtwe kya ũtela ĩvia methi makethĩa kĩnengetwe mũndũ ũngĩ wa kũkona mĩtalatala ĩla methĩĩtwe mayatĩĩa kana mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩno. Ngũkũlya nesa, andũ maitũ onthe ma members mekũtũmĩa ma members original ala ma tene, matũmĩe syana sya ma members, syĩndũ syonthe syaĩle kwoneka. Nũndũ wa kwĩthĩwa ĩvia yĩla yĩũtemwa vaa ĩtheo yĩtũmĩwa twig ya nĩ plot, nĩ share, lakini ti ũw'o ũla waĩlĩte na mĩũnda ĩĩ yitũ. Wethĩwa ata mũũnda wĩsĩ nĩwongelelwa mũũnda ũngĩ vandũ vangĩ, ũyĩkw'a ĩvianĩ vo. Waatĩĩa ĩvia yĩya, wĩthi ũyĩthĩa yĩ na mũndũ ũngĩ, mbesa syaku yaa mana. Waatĩĩa, wĩtw'ĩka na amba eteela, eteela, eteela. Kwoou nĩtũũvitha. Vau no kĩndũ twĩaki kũelew'a, nũndũ ndũtonya ĩthwa wĩ wa eka ũmwe ũtaaĩsa ũnewa na nũũndisavu, nĩũtw'ĩka wanewa ĩvia. No nginya wĩse ĩthĩa, twĩenda ũmanya kĩtheka kĩla ũtile ĩvia kĩana ata. Ĩtha ndũkwatanĩte na andũ angĩ, ũkesa ĩthĩa kĩtheka kĩla kĩya kĩũtilwe ĩvia, kĩla kya nthĩ nĩ eka 3. Kwoou nĩtwenda wĩse ĩthĩa nĩvetha ve na ũtheu. O na kwĩthĩwa nĩ ũvuũkyo kwa amemba aya kwĩthĩwa koti ũnaũngamĩsw'a kũtemwa kwa ĩvia isionĩ syoo kana ithekanĩ syoo, kĩla mekwenda mũno nĩ ũthei ĩũlũ wa ũnengani wa itheka ithi na wĩananu wa isio ila meũnewa kwĩanana na ene ianda kĩvathũkany'o ala makwatĩte itheka vo ĩvindanĩ ya tene. Nĩ kĩndũ kya vata nĩtweew'a kana koti no yũkie yoka yaũngamya ĩvia yĩkatilwe. Lakini twooka kũsisya, kwĩ andũ mataaĩsa ũkwata kĩtheka kĩla kyoo. Itheka syĩovo, na asu amwe nĩmo mokĩte makatw'ĩlwa ĩvia. Ĩla nĩ ũmini ũtaakwata ũnũũndisavu kũnewa ĩvia. Kĩla kĩtonya ĩtha kĩtekũelea nĩ mũndũ ũtaanewa kanyongeza kamwe ka 1.2 acres. Ndyĩsĩ atonya kũtavyo kana nũendete akatw'ĩlwe ĩvia. 1.2 acres. No nginya ũmũkũlye atĩĩ, wĩ ĩ 1.2 acres ĩ, ĩvia ũtilaa va? Mũthanga wĩtaa va? Na maloli methaa maũngamĩte va nthĩnĩ wa eka ĩsu yaku ĩmwe? Nĩneena paa nĩ na woo mwingĩ, nũndũ ithyĩ tũkĩtaa ona maloli mavĩtĩte makuĩte malĩ yitũ, na tũimanyaa i mbesa ilikaa mũvuko wĩva. Kwoou nĩ paa nĩ memba wa mũka mũkũũ, nĩ na woo mwingĩ mũno. Koti nĩyumisye order na twĩ nayo vaa. Kwoou kĩla kĩndũ nĩtwĩsĩ kĩendete barabara, ũndũ Asaili masasya. Aingĩ maiweta vethĩwe na vata wa ũthei na kũmanya naaũ ala mate amemba ma ngwatanĩo ĩno, ateo manengetwe ũthei wa ũlika nthĩnĩ wa itheka syoo. Kwoou nĩtũũkũlya ĩndĩ vatonyeka, nethwa maũndũ ĩmaendie kotinĩ, kĩndũ kya mbee yĩthwe nĩ register ya mũka mũkũũ. Tũmanye mamemba 2616 nĩ kyaũ manengetwe. Na register ĩsu ĩyũka yambwe kũũ. Nethwa mwene ndwĩ nthĩnĩ wa register, nĩ vandũ vaku ũende vaya kotinĩ, ũelesye wĩka ata kũũ mũka mũkũũ ũte mũmemba. Kwoou kĩla twenda, twenda ũlũngalu, na twĩtethany'a ithyonthe, tũtongoew'e kĩkĩo kya Ngai. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ manene ma Moli Children's Family. Doctor Moli nĩwathingĩlĩla vata wa kũketha na kũsũvĩa kĩw'ũ nĩmanĩ nĩ kana kũmina nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kũkũ kĩla kĩtũkwatĩĩa nĩ ũĩmi, naw'o ũĩmi ũla wa kũkũna kĩw'ũ na kũseũvya masilanga. Nũndũ silanga syakũnwa syeekĩwa kĩw'ũ iitonya ũng'ala ethĩwa niseũvĩtw'e na nzĩa ĩla nzeo, tondũ ithyĩ twĩ na silanga, na silanga sitũ naseũvisye tene twooka kũũ, o vakuvĩ myaka 30 mbelu, na nĩkyo kĩtumi tũtongomasya ũĩmi witũ. Na ĩla ĩngĩ nĩtũtũmĩaa kĩw'ũ kĩla kya Thĩka, nũndũ twakĩte vakuvĩ na ũsĩ wa Thĩka, na tũkakũna kĩkai tũtonya ũtũtetheesya kũvanda mboka, kũvanda ona mbemba. No mbemba tũivandaa mũno nũndũ itũmĩaa kĩw'ũ kingĩ, mũno mũno nĩ mboka. Nasyo mboka isu syonthe tũkaiũta na mbele nĩtũkaĩthya syana sitũ, na nĩtũtũmaa mboka kũũya Ũlaya, kũndũ kwĩtawa Germany na Netherlands. Nĩtũtesaa Ilovi na tũendee na panũa ũĩmi witũ, nũndũ nĩtwĩkaa ũĩmi wa ngũkũ, na nĩtwĩkaa ũĩmi wa mbũi na ng'ombe, nũndũ nyama sitũ kwĩthĩa syana isu onthe na andũ aa onthe me kũkũ, vaitonyeka vate kwĩthwa ithyĩ enyewe twĩyũngamĩe. Ĩngĩ nĩwaumya ũthuthyo kwĩ atongoi na mbaĩ yonthe kũkwatanĩa nĩ kana kwĩkĩa nzĩa nzeo sya ũketha kĩw'ũ kwĩsĩla masilanga o vamwe na mbũsĩ ila imathyũũkĩte. Nĩngũmũtata kũmũ encourage nĩ kana mwĩkĩe bidii na nĩ kana tũkwatanĩe na members of parliament, andũ ala me nthĩnĩ wa silikalĩ, malilikane kwĩkĩa, kwosa kĩw'ũ kĩla kĩ mbũsĩnĩ, kũseũvya dams, nũndũ kũũ Ũkamba ko kwĩ kĩndũ. Wĩthĩe nĩkwĩthwa kwĩ dams, kĩw'ũ kyakũnwa ũsĩnĩ, ĩla kwĩ mbua kĩw'ũ kyũkĩte ĩũlũ, vandũ va kĩthi Mombasa, kĩw'ũ kyu kyaĩle kũkũnwa kĩendete kũla kwĩ dams. Dam, dam. Na ĩsu nĩ kĩndũ priority. Nyie mwenyewe nĩnonete kĩu. Na keka ti kĩu, ona ithyĩ vaa twĩtha twatolokile. Lakini kũtuma vaa, nũndũ wa mĩi ĩla twĩkĩte, nũndũ wa kĩw'ũ, o kĩla Ngai uasya, tũkosa kĩw'ũ kyu. Moli nĩwaweta ũĩmi now'o ũkokĩlya mbaĩ, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa sya matukũ aya sya nĩma. Kũĩma nĩ kũseo, nũndũ kũĩma nĩkw'o kwĩyĩĩthya. Ũkethĩa twamesya mĩĩ na vinya na akili sya syana, ũkethĩa masoma mateũsyoka na ĩtina na mateũlũngw'a sukulu, nũndũ tũtesaa manyanya kana o Akamba makosa na nguruvu ya andũ 100 kana o 50 kana o 20, ũkethĩa meũta nĩmeũvanda ĩmwe na maita syĩndũ syoo makwatanĩe. Yu nĩkyo nĩ maendeeo, na yu nĩkyo ndonya ũmũtavya o mũthenya wa ũmũnthĩ ũũ. Wenda kũka kũkũ, nĩ kũvingũe, no ũke. Na mwooka kũkũ mũkeloela maendeeo ma ũĩmi, tondũ ũĩmi witũ nĩ wa ĩũlũ, nũndũ twĩ na kĩndũ kĩtawa greenhouses. Na greenhouses isu twĩ na kĩw'ũ kĩla kĩthaa kĩithi kĩnini, kĩnini, kĩnini nũndũ wa lĩu ũla tũvandĩte. Na tũvandaa mala atano kwa mwaka ũmwe yĩ lĩu. Kwĩtha ũmya nũũmya, lakini kwĩ kĩndũ kĩtawa crop rotation, kũsisya kĩla kĩndũ kyonthe kyoka nesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩw'o ngewa ĩsu yĩ ya Mũsaũ, vala mwambĩlĩlya wa mũsyĩ wa kũtethya syana na mũno ila ndiwa, Charles Doctor Muli, nĩwakũlya nĩ kenda kĩthito kyongelangwe kwaĩlya ũĩmi na mũno kwĩsĩla nzĩa sya ũketha kĩw'ũ. Aineenea kũya Yatta Muli Children's Family Farm, Doctor Muli easya kana kũketha na ũsũvĩi wa kĩw'ũ nĩ kĩndũ kya vata mũno maũndũnĩ ma ũĩmi na mũno malembetanĩ ala momũ. Twende mathaũnĩ.